Isebe lezoluleko lithi amabanjwa asixhenxe aqhawule kwiziko loluleko eMakhanda eMpuma Koloni kubonakala ukuba asike iintsimbi zefestile kwisisele. Kodwa elinye kula mabanjwa, uSimba Masinga, noyinzalelwane yaseZimbabwe, uphinde wanqakulwa eBloemfontein. Isithandathu sala mabanjwa zinzalelwane zaseZimbabwe kwaye besibanjelwe ukuduncula iimpondo zemikhombe, lo gama omnye engummi weli obebanjelwe ukugebenga, ukuzama ukugebenga, ukuqweqwedisa kwanokuphanga. Isebe lithi liza kuphanda ukuba ingaba la mabanjwa akhange ancediswe ekuqhawuleni kusini na. There was tampering with our infrastructure there by cutting off the window grills. Something that we will look into it, as those are designed to be almost impossible for any person to cut through. So it's important to understand what type of tools were they used and how long did it take them to cut off those grills, and also the level of inspection that our officials are ought to carry in that particular aspect, because there is a procedure in terms of checking the strength of those grills and the instrument that they use for such purpose. So the investigation will be an in-depth on looking at all these areas so that we leave no stone unturned. It will then assist us if perhaps there is any form of assistance that they may have received, even the tools that they used, how did they manage to smuggle them inside our facility? That's a big question. It's something that we cannot take it lightly. We need to respond to that.